Nang a dingin a manpha mahmah thu li tawh kileh kik ing ei. Hih thu li pen thei lecin nang a dingin na hampha mahmah ding a, na nuntakna dingin zong phatuam mahmah ding hi cih khat ngaihsutna nei ing ei maw. Hun neih loh pipi mah in nang a ding ngiat in video tomno khat hong bawl hi ing ei. I thu ah i lutsuk ma-in, pilna le siamna a lunggulh mi, thupi a sa mi na hih leh hih KT channel subscribe na meksak lecin maw, ken hih dan thu tomno no in tampi tak hong koih zel ding hi. Pasian thu ahi zongin leitung thu niute zong ka man hun dan in hong behlap zel ding ka hih manin nang a ding ngiat in hih channel pen subscribe na na pia uh leh, tua hi leh thuthak penpen ahi zongin na muh nop thu tawh kimu zel ding hi hang maw. Awle, i thu ah lutsuk pah ni. Nang a dingin a manpha mahmah thu li kong cihna mah bangin hih thu li pen a tawp dong na ngaih leh bel, nang bel mi maimai lo ding hi pah ci maw. I thu ah lutsuk pah ni. A thupi mahmah li lakah khat ah lutsuk ni, na kampauna nakpi takin thupi maw. Pawlkhatte in hihte khong i theihtheihsa hi a, thupi kei ci-in theihsa hi lehang i kampau kidawm ding hi hang maw. I theih hangin tel nai lo cihna hi. Thu i cih pen nakpi takin na na thupi lua mahmah hi. Ei Khristiante bangin a zaw deuh in i Lai Siangtho sungah a kipat cilin thu na om cihte ahi zongin John a lian 1na sung bangah i et tak ciangin na na gensuk in, thu in Pasian hi ci ahi zongin, 14na, tang 14na i et tak ciangin tua thu in mi hong suak a ci mate. Tua leh i gen nop in leitung thu hi phot ahih manin bang ahi hiam cih leh i kampauna khat peuhpeuh pen thu suak hi, hong taksuak hi cih a gen nuam hi ve. Tua ciangin zuau thu a gengen khat na hih leh, mi kiang khawngah zuau thu bekbek a gengen mi khat na hih zenzen leh pen, tua na zuau gengen khat pen nang mahmah in a taktak sa lai ding na hi ve hun khat ciangin maw. Nang thu gen dingin zuau thu khat, tua ciangin tua pen nang taikhia dingin tua na gennate in a ngaite na gen sawnsawn dingin, tua ciang nang kiang tun kik ciangin na upmawh lohte tung pana nang za ding na hih ciangin, tua pen na zak kik ciangin pen tua hong gente in la nang gen cih thei lo maw. Nang a taktak sa in nang pen a bangci ding, a tawpna pil kisa se ding na hi ve. Hih thu pen tu ma in ka upmawh ka gen hi ve in, tun a taktak mah hi, tua dan kigen ngeingai ci ding. A taktak a nang zuau phuah pen nang a za kik hi in, a hoih het lo thu hi maw. Tua ciangin zuau na phuakphuak leh tua zuau thu pen hong pai kawikawi ding a, nang tung bang tuk kik ding a, nangmah in a taktak sa ding na hih ciangin zuau phuak khawng hoih lo maw. I kampau khiat pen thu ahih ciangin tua thu pen a tak hong suak thei. Gentehna in a hoih ahih leh hoih napi in, a hoih lote a pen hoih lo pah hi ve mate. Thu hoih lo na gengen leh thu hoih lo mah pen nang tung hong tuk kik ding cihna ahih manin hoih het lo hi. Tua ahih manin kampau pen kidop mahmah ding, tua pen thupi hi. Kammal i cih pen thu ahi ve. Nidang in khangluite in thu in la hi a, la in thu hi ci na man lua. Tua pen bang hiam cih leh thu om loin la kiphuak thei lo. La phuakte in zong a ut dandan a phuak hi loin a thuakna tawh kizui a la a na phuak uh na hi ahih ciangin thu om masa, thuakna om masa, muhna om masa, theihna om masa. Tua tungtawn a bangci la hong piang. Tua ciangin thu in la hi, la in zong thu hi ci-in khuavak mu masa i mite in, i pi i pute in a na gen pen a na man mahmah na hi mawk ahi ve maw. Tua ciangin thu pen nakpi takin thupi ahih manin na kampau pen kidawm mahmah lecin, tua hi leh nang a dingin hong hoih mahmah ding hi. Thu hangin kinui hi. Idea. Thu hangin kinui in, thu hang mah in kikap ahi ve. A ging i zakna tungtawnin zaknop kisa in, kilamin kidiangin, a ging a kizakna mah bangin dahin kikap hi. Tua pen bang, tu laitak bang hi leh i genteh nading hoih peuhmah zazen in, gentehna in music ging hoih nono khawng i zak ciangin, ahih kei leh lamkhui khawng ci mai ni maw. Bawniamte khawng ahi zongin tuate khawng i zak takteh i tha khat hong khoi ahi ve. Tua in tha kingah in tat loh dingpi khawng kitangin peuh kihi cici se in, kihi cici in mate. Tua pen a ging music te hanga a kitang ahi ve maw. Nuam kisa zong i lungsim tawldam hauhau pian ci mai di a maw. Nuam hauhau ahi ve. Tua music ei lungsim tawh kituak lian i zak ciang. Ahi hangin tua veve, a ging veve i zak cianga a kikah gawp, kikap gawp in i tai gawp theih pen bang, thau ging khawng, vanleng ging khawng maw, Kawlgam bang hi leh galvan leng ging khawng pen vur ciang leng le bel kalai kalai ci-in vanleng mu nuam a tai hi lo in a lau a tai mate. Tua hi a ging veve ve. Khat pen zaknop ahih cianga, khat bel zaknop lo, bom ging khawng zaknop lo, ging kuikui in a zaknop hi lo in lauhna tawh maw. Tua hi cianga na kammal pana zong a ging pen pawlkhat nuihzakna hi a, pawlkhat pen kahna om thei zanzan ahih maninah na kammal pen hoihtaka na kep ding, tua pen thupi hi. Bang hang hiam cihleh tua na kammal khat inah mi pen lawpsak thei a, mi pen thanemsak thei hi. Tua pen khatvei ci ve, nupi khat inah a tanu pen beng hong sa lua ta mai e. A tanu inah a khiangah la sasa hi ci. Pasian phat inah la sasa, la sasa inah a hiangah a nu inah tua Pasian a tanu i phat pen beng hong sa lua, phone khong la zang kawm ahih cianga tua le tai ding ci zel, a hiang la tai pak lo. A tanu la kawl thei mahmah lo ahih cianga a tai vet cianga a heh suak lo ahih cianga paukhial gawp inah bang ci hiam cihleh, na la siam loh loh tawh, na aw hoih loh loh tawh, la khong zong sa nuam mah teh, khawl hun zong thei lo. Nang banginah la a sa thei lo hi leng la them zong sa kei vang, va ci dikdek kha hi ci ve. Tua dana a nu inah a tanu khia a cih takteh tua a tanu pen khasia lua mahmah inah a lasak hong khawl mah hi. A hiang inah tua khit zawh limlim inah la limlim pen a nu zak inah khatvei zong sa nawn lo hi ci ve. Tua hi cianga a tanu pen la a uk lua mahmah, mi thupi mahmah, la siam mahmah ding a, amah a kitrain a kisin laitaka, sangpi tung dinga kilamet laitaka a nu i kammal hanga sangpi tung lo inah a omna ngeina mah maw, bangmah om nawn lo inah a sawmna le tupna gelna zong nei nawn lo hi ci. Tua hileh i gen nopin bang, kammal pen thupi mahmah ahih cianga tua i kammal hanga mi thanem thei, i kammal hanga mi pen a siam lo pipi siam takte va ci gawp leng zong nuam thei ve maw. Tua hinah i kammal pen nakpi taka thupi ahih cianga i kammal pen i kep mahmah ding, pau ding le pau loh ding pen i khen theih sitset ding pen nakpi tak, nakpi takinah a thupina tua a gen pak hiang ei maw. Tua cianginah nihna ah tomno in gen ninah mi kampau pen a taktakinah ngaihsun lua kei in cih gen nuam ing. Pawlkhatte inah mi kampau pen taklak lua inah heh nading bekbek a na lai. Gentehna inah gawng si cia, ahih kei leh thau si cia, cinah min hong ho pen pawlkhatte inah taklak inah heh pah mawk e maw. Heh pah mawk in tuate pen heh ding hi lo a, tua hong ci nu maw, hong ci pa pen a hailam a kiphawk, na phawkna hi zaw hi ve. Tuhun cianginah tangsiat hausite na mai aw liapluap a bang a ci nei ta khawng kici balhbalh ngei lo, mi muh tungtung khawng a maw, gawng gep gap site cih khawng, na thau si cia kiaikuai, hampha si cia cih khawng gen kul lo, kamsia si cia zong cih kul lo. Bang hang, min zatui a nekna hanga i thau nuam mahmah napi inah a gawng gep gap na hi thei. Tua cianginah a dam lohna hanga gawng hi thei cih nopna maw. Tua cianginah a thaute zong pen a ut man vua thau hi lo inah, ut lo pipi a amau zong bangcia exercise khawng la napi in, a gawnza khawng ne napi in gawng thei mahmah lo a, a thau mahmah, amau le amau mahmah zong a kining zazen om ai ve. Tua ciang hampha si cia nang thau kikeh cih khawng kul peuhmah lo. Tuate khawng gen ding hi lo. Tua cianga tua dana mi khawng a ho masa balhbalhte pen thumuhna a toi mahmahte hi. Ci leng i khial zong kitam khial lo ding maw. I mai ngapa pau bel om thei mah inteh. Tua ciang min gawng si cia thau si ciang cih leh heh pah kenla, aw hai lai mah site maw, thu thei nai kei tak ci na ci ziau lel lecin tua pen thu amau i kammal pen taklak luat kul lo hi, thupi sim luat kul lo hi cih maw. Tua cianginah hong kigensiat ciang zong heh ding hi lo ai ve. Hong kigensiat ciang zong aw na hoih lohna teng gen uh a, na hoih lohna teng amau na gen a, na thu hong kan ahih cianga nuam lel ding maw. Ahi hanga lungdam liang ko liang bel kul sam kei maw. In amau heh lak kik thei cianga tua hin nong gen sese bel nuam takte va cih sese zong kul tuan lo maw. Inah koih hi diat lel ding. Ahi lo dan a om lel ding maw, a thei lo a za lo dan a om ding. In bang hang hiam cih leh nang na hih lohna amau va gen hi lel ahih ciang nang a dia heh nading bangmah om lo pi mate. Nang a dia heh nading bangmah om lo. Ahi zongin gentehna in a pawlkhat pen heh thei ve, heh ding hi lo. Tua gentehna khat gen leng, pasal khat pen a tha hoih mahmah ding inah, a ban khong gap mahmah ding, sek mahmah ding inah, tua a ban a gap mahmah, a sek mahmah pen bangci, va pai inla gawng gepgap tak ci, lawmlawm liang na guh bekbek om hi lo maw va ci mah lecin, tua pa pen a sek mahmah pa pen heh vet lo ding ai ve. Bang hang, amah pen gawng gepgap lopi, i muh, i theih, amah le amah zong kitheih hi ven mate. A tha pen gap zong sek lel hoih mahmah. Tua hi cianga tua gawng gepgap tak cin a cihcih hanga amah pen heh lo ding hi. Ama hih loh napi a gen ahih maninah amah heh lo ai ve. Tua hi cianga a taktaka gen ding hi leng pen i kampauna tungtawna, ahih kei leh i heh pahpahna pen ei sungah tua heh nading khat a na om khit mana tua kammal i zak kik ciang a kiheh san na hi zaw hi ve. Gentehna in mi a gawng gepgap khat pen gawngsi ciang na cih a a heh le bel ama sungah thau nopna lungsim om in thau thei lo in ah amah le amah zong a hehsa kawmkal khat a nang gawngsi ciang na cih lailai cianga amah la gawng kisa khin sin nang na cih behbeh cianga a lungsim khoih kha lua in ah a heh ahi ve maw. A thau i cihte zong pen a gawng nuam mahmahte thausi cia hamphasi cia va ci lecin heh ding hi in ah a hianga a mai sungah bang thau kisakna om khin ahih ciang tua na gen kik lian cianga tua a nu le a pa ci dia maw, tua khat a kithih lian cianga pen ama dia hehna hong suak e. A taktak in a thau khempeuh heh lo ding ve. A gawng khempeuh zong heh tuan lo ding hi. Tua hi cianga hehna cih pen nang tungah hehna a om leh ahih kei leh mi tungah hehna a om leh pen aw ama tungah hehna khat a na om khin hi mawk ei. Tua hehna khat om khin ahih cianga kei kampau tawh na heh sawn kik ahi ve maw cih pen na theihsiam pah ding zong kisam hi. Gentehna zong ci nawn kei nin a man mah khat mi khat pen nang ciamnuih in ah nidanga zong ciamnuih nuih napi cin heh khol lo. A hianga a tua ni zingsang khat pen na ciamnuih cia heh cih ta heh nong ko gawp ek zanzan mate. A bang a ci tam maw cih cih ding hi lo aw. Mizoten bel mut fuh lo ci-in ah a om nuam lo maw bang hiam tuak kei tak kei ngei na cih leh ama sungah tua hehna maitai lohna khat na om khin ahih cianga na va ciamnuih phengphang vat cianga pen amah hong heh suak ahi ve maw. A heh lua kisa a pau nop mahmah laitaka nang va ciamnuih kha ci ciat na hih cianga na deih zah sanga ama kiang pana tampi tak leng khia kik in nang a dia puak lauhuai kik phial mate. Tua khat hi. Tua hi tak cianga mi kampauna khat peuhpeuh pen taksan lo kei inla heh lak pahpah lo kei in cih a zia khat thei lecin na heh luat nading om lo hi cih a kigen nuam hi hang. Tua ciangin a thumna ah mi khat peuhpeuh na ngaihsut danin ah mu pahpah kei in. Na ngaihsut dan le na theih dan piansa khawngin ah mi pen mu kei in cihna hi. A hoih lo ahih kei leh a sia a hoih cih danin ah mi pen muh luat loh ding hoih hi. Tua pen nakpi takin ah a kisam mahmah hi hi. Gentehna in ah thuman mahmah khat pen na kianga khat in ah na muh ngei loh tua thuman mahmah pa pen na kianga khat in ah lawm aw hua na leng na dih pa pen hih tengah hong hawh nak vak in ah kei na ciah vai hua pa pen maw phone guk khawng hat mahmah in ah a hawhna peuhpeuh a van pen mang tangtang kici in ah hua pa peuhmah bel leng na dia kideih vet lo hi ven. Tua ciang tun nong kiang hawh sawm te kei bel om khawm peih keng in ah a kampaute mahmah zong hoih ngiat lo ma pa peuhmah bel piang lo hi, mi hoih hi vet lo ei maw ma pa ong kici leh tuate amah paikhia leh pen tua na theih ngei loh pa ong hawh leh nang bang za masa na hiam cih leh mi hoih lo a za masa na hih ciang amah a hoih mahmah zong a muangmawh pah ding in ah na phone khawng na sum khawng na van nengneng khawng bel ama kiang khawng a koih ngam lo dingin lagai pian mai ding hi ci. Tua ciang amah guak nang guak na om pak inla zun va tha bang cih zong pen haksa sa ding na hi ve. Tua ciang a veng thapai pian ding na hi ve a ciah dong maw. In tua ciang bangbang thu a gen zong a nang na zak masak a pen mi thuman lo le zuau gen khat a za khin na hih ciang a tua hang a thugen khempeuh pen um lo gai pian ziau thei na hi ve. Tua hih ciang a tuni a kong gen hih thulu thumna tawh mi khat peuhpeuh pen na muh dansa ahih kei leh na zak dansa thu khat peuhpeuh tawh en suak pah kei in. Mi hoih mahmah zong a hoih lohnate na zak masak om thei a, tua bangmah in ah mi hoih lo mahmah zong a hoihna teng na zak masak om thei ciang a pum muan pah teta ken la pum muhdah gawp pah kei in cih a gen nuam hi hang maw. Nang i ngaihsutna dan in ah mi pen musuak pah kei lecin tua pen a hoih penpen hi cih mate. Tua khat a kigen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah lina na hih theih zahin pilna zong inla hahkat in. Pilna pen i sih dongin ah zon ding hi in ah pilna pen hahkat mahmah ding ahi hi. Pilna nei le nasep khat peuhpeuh ah hih ci leh nuam zaw ding hi. A phei puak zaw ni, tung puak zaw ni, mate, na i sepna khat peuhpeuh ah thei kei vanglak leng pen kithei het lo ahi ve. Tua hi ciang a pilna i cih pen tua na hi maw. Tua hi ciang thei le hang nasep khat peuhpeuh zong nuam zang. Tuate i hun sawtpi a bei ding pen thei leng themvei sungah man ziau mate. Tua hi ciang a bangbang i zong i hih mihing i nuntakna sungah i kisap mahmah in ah pil ding le theih ding pen hanciam mahmah ding, tua pen kisam hi. I hih theih zah in ah pilna le theihna pen hanciam ding ci-in ah hih theih zah val bel a om thei hi lo ahi ve maw. I hih theih zah ciang tua hi lel in ah i hih theih zah val bel ahih leh sep zawh val, pilna kan zawh val cih dan hi ta hi ciang a a hi thei hi lo in ah Ahi zongin i hih theih ding ahih nak leh pilna pen kan ngiat ding, zong ngiat ding. Tua pilna nei leng i nuntakna pen hong nuam in ah kicidam hi. Theihna hau leng i theih a tam naknak a le pen mipil khat mah hong kisuak pah. Tua ciang sum zon dan ding, lawm le gual ho dan ding, vai khat peuhpeuh, vision ahi zongin mate, na khat peuhpeuh sep ding bawl ding khempeuh pen tua theihna nei leng pen i nuntak pen hong nuam mahmah ding na hi mawk hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah na theih ding a, a kilawm mahmah thu li bekbek a gen i hih manin ah, khatna i gen in ah bang hiam cih leh na kampau kidawm in thupi lua mahmah hi. Nihna ah bang gen i hiam cih leh mite i hong gensiatna ahih kei leh hong pauna khat peuhpeuh pen taklak lua pahpah kei in. Thumna ah mi khat peuh nang i ngaihsutna sa dan in ah ummawh pah in ah, a hoih lo lam ahi zong, a hoih lam ahi zong in ah muang gawp pah kei in cih. Lina bang gen i hiam cih leh a hih theih zah in ah, na hih theih zah in ah pilna zong inla hanciam in. Tua hi leh na nuntakna nuam ding hi cih tawh tuni in thu li tawh tha kipia hi hang ei. Awle, tua tan nong etsak manin ah nakpi takin lungdam mahmah ei. Nambat 5 na na gelh sin aw, nambat 5 maw. A tawp dong en cih kong theihna dingin ah nambat 5. One, two, three, four, five cih dan ah nga dong gelh ding lo. Five bek gelh ziau ding maw. Awle, lungdam mahmah ei leh.